Był 2012 rok, kiedy postanowiłem zrobić coś bardzo szalonego w swoim życiu, a między innymi wystąpić w programie Must Be The Music, edycja pierwsza, odcinek 3. To było niezwykłe doświadczenie, gdzie poznałem wybitnego człowieka. Wybitny kompozytor polski potrafi skierować słowa do tak zwykłego, przeciętnego człowieka. Coś niesamowitego, ludzie. Dlatego, panie Adamie, wielki szacunek i nie wiem, jak panu podziękować. Więc z tego miejsca bardzo panu dziękuję. Dzień dobry, Przemku. To ja, Adam Sztaba, bardzo cię pozdrawiam z pięknego miejsca podwarszawskiego, leśnego, gdzie mieszkamy i uczymy się i rozwijamy i tworzymy. Życzę ci dużo siły, żebyś nigdy nie zapominał o marzeniach, o tym, kim jesteś naprawdę, żebyś szukał siebie. Wszyscy artyści muszą szukać siebie całe życie czasami. Życzę ci wytrwałości, ludzi właściwych wokół, którzy cię będą wspierali. I nie zapominaj, że są ludzie, którzy czekają na to, co za chwilę pokażesz, napiszesz. Trzymaj się dzień. Pozdrawiam cię. Nie przypomnę sobie, jaki był dzień tygodnia. Pamiętam tylko, że był rok 2012, kiedy pojechałem do Warszawy już na, można powiedzieć po staremu, festiwal. To nie był festiwal, to był television show, taki show. Ramię w ramię z ludźmi, którzy byli tak znani, że aż mi to onieśmielało. Bardzo. 7 rano, Warszawa, Pałac Kultury. Pocę się z nerwów, a pierwsze, co czuje człowiek, który się poci z nerwów, to są dłonie. To jest oznaką tego właśnie. Zimne, spocone dłonie. To pamiętam. I długi czas oczekiwania. Poznałem tam mnóstwo fascynujących ludzi. Dobrych i złych artystów. Według oczywiście mojego mniemania. Amatora, który na przesłuchaniach we Wrocławiu pierwsze, co zrobił, to skopał głośnik. Mówi o sobie, no tak wszedłem. I przyjęli mnie, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, że trzeba coś nawywijać, żeby się dostać. 22. Robią mi make-up. Pani mówi, dasz radę, nie przejmuj się, pani od make-upu. A ja w tym momencie czuję, że drżą mi kolana i że nie dam rady, że ja, taki zwykły chłop, ja się pcham na scenę, gdzie są miliony oglądających ludzi w Must Be The Music. Jak powiedziałem wcześniej, edycja pierwsza, odcinek 3. Alright, mate, how we going? Haven't seen you for a while. Yeah. Very well. How's your daughter? Oh, good. Takie pogawędki z sąsiada. Dobry gość, dobry chłop. W każdym bądź razie, wracając do tematu. Wchodzę na scenę i mówię tak. Jak dostaniesz 4 razy nie, to i tak żyje się raz. Jak dostaniesz jedno tak, a 3 razy nie, to też się nic nie stanie. Ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu dostałem 4 razy tak, ale słowa, które były na scenie wypowiedziane do mnie personalnie, wbiły mnie po prostu w tą scenę, tak jak stałem. Oni uwierzyli we mnie. Ja byłem w szoku. 4 razy tak. Wow. Nie spodziewałem się tego, kochani. Dlatego ty już dziś uwierz w swoje marzenia. Dlatego ty już dziś zmień rzeczywistość, która cię otacza. I zacznij prawdziwie sercem odbierać to, co ludzie mówią. Nie oceniając ich. Po prostu sercem. Ja tak zrobiłem. Jak będziecie mieli okazję, to podeślijcie mi proszę filmik z tego, bo ja nie mam.
Nie mam filmu z Must Be The Music. Tato kiedyś nagrywał, ale to już była reedycja gdzieś publikowane na jakimś programie. Z telewizora nagrywał i mam jakiś urywek. Jak macie, to ślijcie do mnie, bo chętnie bym obejrzał. I zawsze bądźcie sobą, kochani. Pozdrawiam Was całym sercem. I'm raising my heart, I'm raising my soul for you in my dreams and heavens above.